Ama Mary ni thani surima, Cross ni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Poito saklaima. Chuknoha tei swngcharno snamnai Kwplaisa Apha bai gwnang poito khlaio. Boni chongdori Sajla chini Subrai Jisu Khristono ang poito khlaio. Phola Kwtharni phan bai bo ma wngwi Sikli Kwthar Maryni yoktwi achaikha. Pontia Pilatni molo bo satokjakha. Kroso kanta bujakha, thwikha tei phobjakha, morke hokango ongkhorkha. Salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha, chuknohao kasakha, tei Kwplaisa Apha Kaitorni yagrao achugwi tongo. Kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi barwi phainai Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, Solomtiarokni kwrwnglaimungno, sumsok nakarmungno, bwsak thangwi bachamano, tei thwi paiya langmano ang poito khlaio. Amen. Subraini surima. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha bo wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini poito rakhatwi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini khatungma thumna twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini hamjakma borina twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. Khaswlwngma tokthoma kwthar. Kiphilsa khaswlwngma tokthoma kwthar. Gethsemane o Subrai Jisu kha nangwi surima. Gethsemane bolongo Jisu kaichomwi suri sanphuru thwi gothon hai khe bini kolomtwi hao kwlaimani kothomano phaidi chwng tiyalainai. Adini chwng surilainai, surima bai chaljak joto bororokno tei nukhungno yapharwi surilainai chwng samung thakjak nok nukhungno yapharwi suriwano jorao biyalo kwlaijak belai khe podre pod jwngjal twijak nok nukhungno yapharwi phaidi surilainai. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha bo wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokangni chwngno kati rwjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilwi kha swlwkma tuktuma kwthar. Subrai Jisuno chaima bai swprakma. Ochai okrarok tei lukurokni bwkha narwkna naima bagwi Pilat Jisuno borokni muchungtwi swprakrwi kroso kanta buna hwnwi yapharmani kothomano phaidi chwng diyailaianw. Chwng surilaino jorao mantwtwi phano eba chuktwtwi phano yak waiya belai khe khaichor borokrokni bagwi, chwng surilaino kha hamya eba kha kwrak borokrokni bagwi, surilaino jorao kwbangma borokrok gana gini machaya nugwi tong phano lama pherwi, mokol pherwi tongnairokno chwng yapharwi surilaianw, surilaianw sak hamyarokno chubamung nangwi tongthani uphilrijak borokrokno yapharwi phaidi surilaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o ha wngthung, salbo nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno hamjwkmungo ta tubudi, phiya hamyarokni katirdi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khlumo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khlumo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khlumo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khlumo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khlumo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilsa khaswlwkma koktwma kwthar, Subrai Jisuno busuni motom khuruma. Sengkrakrok Jisuno nokhla twlangwi, bono ri kosol kanwi, busuni motom rabwi bini bokhorogo thubrwi rwmani kothomano delainai. O jora chwng surilaina, kulum kwsao kwlaijak joto bororokno yapharwi surilaina, coronavirus manjak joto bororokno yapharwi chwng surinai, kha baijak, imang kwmajak, thinang kwmajak, kwbangma chwng o jorao yapharwi borokno chwng surilainai. Surilaina o jorao kwbangma bororok ma chaya ma nungya, tini horo bo ok bukcha ma thangnairok tongo, borokno yapharwi phaidi surilaina. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha bo wng thung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumma Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak hamchajak, noksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak hamchajak, noksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak hamchajak, noksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak hamchajak, noksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilbrwi kha swlwkma tuktoma kwthar. Kalbari hathaini lamao Subrai Jisu krus balma. Subrai Jisu Kalbari hathaini lamao poja hilik krosno balwi thangmani kothomano phaidi chwng tiyailaiano. O jora chwng surilaiano. Corona virus no katirthani borok mwnwisoni rokni langmani hamkraio kwbangma saktharwi pode pod chubachu rwi tongnairokno yapharwi chwng surilaiano. Surilaiano jorao Subrai TV bai kwrwngjak joto bororokno surilaiano. O jorao bukhuk Rebecca Rangkholni bagwi sak hamya wngwi bo klaijak. Obono karwibo chwng surilainai sal kwdwkma romwi thongorok klai sak hamya klai tongnairokno yapharwi phaidi surilaiano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o habo wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijagadi. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijagadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokangni chwngno katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilba khaswlwkma tongthokma kwthar, koroso Subrai Jisu thwima. Subrai Jisu satokjagwi, koroso kanta bujagwi, singli choma kokno diyalainai. Chwng tei khe surilaina, joto twi thangjanairokni pholano yapharwi, jotoni slai corona virus manjagwi thwijaknai borokrokni pholano tei nok nukhungno yapharwi surilaino. Surilaino jorao chini sak sakni belai jwngjal tongmarok, jwngjalrokno chwng bui bai baklai thokya, share khlai thokya, omo hai kwbangma jwngjalrokno yapharwi surilaino. Surilaino jorao o hayungni joto borokrokni sumsokno yapharwi, chini sak sakni sumsokno yapharwi, surinai o jorao bwsa bwtwi bai jai khlaijakya wngwi thwijanairokni jotoni pholano yapharwi. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha bo wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamyani katirwi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulummo Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini ongsani bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mung chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno kati rwjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Hamari gwnangjwk Maryno lobma. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo khairokjadi. Khristo khairokjadi. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo chwngno khnajadi. Khristo khairogwi chwngno khnajadi. Chuknohani Apha Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phiyoknai Sajla Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phola Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthamsa Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwtharjwkma Mary. Chini bagwi surijadi. Sikli bereni kwthar. Chini bagwi surijadi. Kaitor kwtharni buma. Chini bagwi surijadi. Jisu Khristoni buma. Chini bagwi surijadi. Khristo mothani buma. Chini bagwi surijadi. Hamchajak kwthar buma. Chini bagwi surijadi. Chwngsacha gwnang buma. Chini bagwi surijadi. Kwsa kwrwini buma. Chini bagwi surijadi. Simuk swkakjak buma. Chini bagwi surijadi. Hoda hamchukjak buma. Chini bagwi surijadi. Lobjakma gwnangjwk buma. Chini bagwi surijadi. Chukli kahamjwk buma. Chini bagwi surijadi. Snamnai Kaitorni buma. Chini bagwi surijadi. Phiyoknaisani buma. Chini bagwi surijadi. Kwchal nuksani bo sikli. Chini bagwi surijadi. Borom gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Mwng chuksajak sikli. Chini bagwi surijadi. Phan gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Khairokma gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Poito gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Suarni aina. Chini bagwi surijadi. Elemni khamplai. Chini bagwi surijadi. Tongthokni khajama. Chini bagwi surijadi. Phola yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Borom yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Khulum yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Raida tisama japa. Chini bagwi surijadi. Kuthukni khumbar. Chini bagwi surijadi. Daudni okli. Chini bagwi surijadi. Mayung buani okli. Chini bagwi surijadi. Rangchakni nukhung. Chini bagwi surijadi. Chuknohani duglam. Chini bagwi surijadi. Salkani aitorma. Chini bagwi surijadi. Bemar gwnangni sakduk. Chini bagwi surijadi. Sumsok gwnangni haphar. Chini bagwi surijadi. Nirmanni khakchang. Chini bagwi surijadi. Motha kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Hodakhrorokni Isri. Chini bagwi surijadi. Suarirokni Isri. Chini bagwi surijadi. Diyarirokni Isri. Chini bagwi surijadi. Chonghorrokni Isri. Chini bagwi surijadi. Raiba kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Tolwa kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Siklarokni Isri. Chini bagwi surijadi. Solontiarokni Isri. Chini bagwi surijadi. Basi katijak Isri. Chini bagwi surijadi. Chuknohao tisajak Isri. Chini bagwi surijadi. Rosary kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Khakchangmungni Isri. Chini bagwi surijadi. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno nakarjadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Khairogwi chwngno khnajadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno khairokjadi. O Kaitorni kwtharjwk buma, chini bagwi surijadi. Chwngbo haino Khristoni swmaino yachakna chukma twi. Phaidi surilaianw. O Apha, nini songdari Sajlani mang bwtang, thwima tei thangphlaima bisingtwi chini bagwi paiphlaiya langma kwlangwi thangkha. Nono koijao Kaitor, sikli kwthar Maryni rosary malao chongmung kuthungno diyai, bini tongmungo rwngwi tei swmaini hamsajak thai kwtalno chwngbo manna twi surima chini Subrai Khristoni mungwi. Amen. Khulumo Isri kwthar. Khairokma gwnang buma, chini mangtangni buma, khakchang rwnai buma, chongma supungnai buma, rwkhlaijak chwngni bwsa, nini thani chwng kabui sanjao, muktwi chwramjak swngchar rukungo, khapang kha khaui surma khaui. Nono chwng chirigwi sano, maya gwnangjwk chini phaisingo, mwkhango philwi, kha nangwi, naikhlaidi chwngno, phunukdi chwngno, nini thai kwthar Jisuno, o khairoknaijwk Isri, kirinai Isri, Kok kwcham sai sikiri Mary, Amen. Khristo nangni chubamung, Ama Mary thani surima. O Ama Mary. Nwng Khristanrokni chubamung hwnwi Kaitor bai chongjak, sikiri kwthar Ama, chini nukhungni boma, tei naikolnai wngwi tongjakdi. Nini phan bai chwngno joto hamya chaya tei dukhu birmani kati rwjakdi. Chini nukhungo bebak kirimasingcha, patimung, nobar kotor, hor khamma, twi khamma, pherang kokma, bangla sikokma kok, tei kubunni podre pod hamyarokni kati rwjakdi. O nukhungo tongnai jotono nini hamari tei chubamung rwjakdi. Sumsokni yakarwi tongma twi khe, o Ama Mary, chwngno naikolwi tongjakdi. Amen. Cross ni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen.